koskaan nähneet tämmöstä höpönassua. Ette oo varmaan nähneet tämmöstä höpönassua. Ootteko koskaan nähneet tämmöstä höpönassua? Ette oo varmaan nähneet tämmöstä höpönassua. Minä olen Hilkka ja Köykän tyttö ja pappilan vierestä kirkon kylältä. Sekarotus ja mulla on lapset, on toinen tyttö ja toinen poika. Toinen tyttö ja toinen poika. Ootteko koskaan nähneet tämmöstä höpönassua? Ette ole varmaan nähneet tämmöstä höpönassua. Ootteko koskaan nähneet tämmöstä höpönassua? Ette ole varmaan nähneet tämmöstä höpönassua. Tiedän, kun pyssyllä ammutaan, oli luojan nyky, että osu vain jalkaan. Veli oli pyssyä putsaamassa, kun minä tulin oven suun askariltani. Minä tulin oven suun askariltani. Ootteko koskaan nähneet tämmöstä höpönassua? Ette ole varmaan nähneet tämmöstä höpönassua. Ootteko koskaan nähneet tämmöstä höpönassua? Ette ole varmaan nähneet tämmöstä höpönassua. Lääkäri sanoi, että katkaistaan. Minä siihen sanoin, että ei, ei, ei. Lääkäri sanoi, että katkaistaan. Vielä minä sanon, että ei, ei, ei. Onneksi jalka se kuvattiin. Lääkäri totesi, että luita ei poikki. Jälki se vaan jää rumaksi. On kuin lehmän. Mikä? On kuin lehmän. Mikä? On kuin lehmän perse. Ai ai ai. Ootteko tämmöstä höpönassua? Ootteko koskaan nähneet tämmöstä höpönassua? Ette oo varmaan nähneet tämmöstä höpönassua. Ootteko koskaan nähneet tämmöstä höpönassua? Ette oo varmaan nähneet tämmöstä höpönassua. Tuuria oli mulla mieheni kanssa. En tiedä mitenkä se minutkin löyti. Seurain talolla me tanssittiin. Haki liikaakin, toiset ei meinaa nukkeleta ollenkaan. Ootteko koskaan nähneet tämmöstä höpönassua? Ette oo varmaan nähneet tämmöstä höpönassua. Ootteko koskaan nähneet tämmöstä höpönassua? Ette oo varmaan nähneet tämmöstä höpönassua. Ootteko koskaan nähneet tämmöstä höpönassua? Ette oo varmaan nähneet tämmöstä höpönassua. Ootteko nähneet? Ootteko nähneet höpönassua? Ootteko tämmöstä höpönassua?